mayambu taram noksari idu ningthau hairiba Facebook page asigi post ani dang miyam da share tawjari ngarang thador kiba ITLF amsung Kuki Inpi gi warol Kuki Inpi amadi ITLF na miyam da kihanba message Kuki singna meitei da attack tawraklaga meitei na lan tarakle haina propaganda kanna tawgadauri Kuki Inpi Manipur na hairiba se meitei amadi Manipur sarkar na Kuki Zo area da 28 September da lan tawningai plan tawre aduna numit asi total shutdown tawrasi amadi village volunteer sing ready tawro meitei laklabadi maning handabida sidri fawba lan thengnagadawani national amadi international media da meitei amadi Manipur government na Kuki Zo genocide tawdawre haina press conference tawraga phongdoksi meitei singna Kuki Zo singda yamna nungsi haitana tawbi haina prithribi pumbada khanghansi hairibu wafam sing ase Kuki Zo singna ngakna chatnanaba Kuki Inpi na order tawri hairi ITLF na thokliba press release amadana September 26 tagina 29 fawba lambi thingle border thingle school college office thingle praja sing alert oina leibiu medical team ambulance ready leibiu haina miyam da kihanba message thagalakli September 26 27 mamang da international amadi national media sing kangkukpi amadi Susanpur da coverage pihanana Kuki singna kaukre May 3 gi thodok adumaina tananaba singadawri atopa post amadana photo sida uliba nupi sini Rana Ayub sigi nupi sina Imphal airport hek yaurakpaga halankho haiba sini US agent Washington Post correspondence oibagi natte fundraising tawba mini agenda amaga loinana lakadawribani hek thunglabaga Kuki gi manakta hana sangkhigadauribani mana hek Kuki manak yaubaga ikan kanadana Kuki na nongmai kappa horaklani mana amuk news propaganda worldwide ta tawgadauribani mado tawbagi lupa crore amagi content ni free da nate May 3 da Surasanpur da foreign journalist ani tuminna sanglaga media coverage tawraga lairamba ado ningsingsi